Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий фембӕлд Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Русланимӕ. Ӕмбырды ма архайдтой Хуссар Ирыстоны Стыр Ныхас-ы минӕвӕрттӕ дӕр, йӕ разамонӕг Гаглойты Руслан, афтӕмӕй. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕхсӕнадон змӕлд, куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссарварс дӕр ис иумӕйаг хӕс, ӕмгуыстадыл бакусын. Уымӕй сын цӕттӕ сты баххуыс кӕнын Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр. Иры Стыр Ныхасы архайд, цы фарстатыл кусынц, уый хъуамӕ бӕрӕг дара адӕмы хсӕн. Кучиты Руслан уыцы хъуыдыимӕ сразы ис. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕмӕй ирон адӕм фидӕнмӕ рӕстдзӕвинӕй кӕсой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы иумӕ архайын. Сархайд уый цӕмӕй ирон адӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр балӕууой, стӕй цӕмӕй сӕ ӕгъдӕуттӕ сафӕм, чидӕр позициты уыдон фӕстӕмӕ бынаты слӕууой. Кӕд уыцы ххуыс хъӕуы мӕ политикон къухдариуӕггӕнджытӕ уӕ фарсмӕ балӕууой мӕ баххуыс кӕной уыцы хъуыддагӕн, уӕд мӕхицӕй йӕ журын сӕттӕ дӕн ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Вячеслав Зелимханов дӕр арӕх ныхас кӕнын байдайӕм ӕмӕ уый дӕр сӕттӕ кӕй зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ махимӕ сӕттӕ сӕм, цӕмӕй уӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, цӕмӕй нын сӕ проблемӕтӕ уыдон иумӕ скъуыддзаг кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ куыстыл фӕзына, мӕнӕ Ирыстоныл фӕзына, ӕмӕ диссагӕй дӕр хӕусы фадыгӕн куыст цӕуы ӕмӕ зынтдзинӕдтӕ ис. Адӕмы фидӕныл, адӕмы иудзинадыл цыдӕр фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон алыг кӕнын у, кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм, кӕрӕдзи дарддӕр дӕр ӕмбардзыстӕм. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм мах ӕхсӕнадон мадзӕлттӕй, сымах паддзахадон мадзӕлттӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддаг хуыздӕр цӕудзӕн размӕ.